Сегодня наша целевая аудитория – молодежь, которая участвует в фестивале здоровья. Сегодня здесь будут принимать участие и другие структуры. Да? То есть сегодняшний день всех людей объединяет любовь к спорту, любовь к зарядке, любовь к активному физическому образу жизни. Бүгінгі шара жақсы өтіп жатыр. Қандай ойында арқан тартыс, эстафета. Бүгін жалпы бұлай жақсы өтіп жатыр. Осындай шаралар өткізіп жатқанына рахмет өтемін. Есімім Ғинаятова Ақтілек. Жаңғырхан атындағы университетте эконом факультетіне БУА 11 группасына оқимын. Қазіргі таңда Жаңғырхан университетінде денсаулық фестивалі өтіп жатыр. Осының алдында біз эстафетамен арқан тартысқа қатыстық. Өте керемет деңгейде, өте жақсы өтіп жатыр. Бізге ұнап жатыр, рахмет.